Жер шарының ең қарт тұрғыны 116 жылдығын тойлауда. Жапондық Мисао Кава 1898 жылдың 5-ші наурызында кимоно дүкені иесінің отбасында неге келген. О Кава өмірінде қатты ауырып көрмеген. Ол 3 перзент сүйген, біреуі қайтыс болған. Қалған 2 баласының өзі қазір 90-нан асқан. О Кава олардан 4 немересі мен 6 шөбере сүйіп отыр. Рекордшы кейуана туған күнімен құттықтай келген журналистерге ұзақ жасауының сырын айтты. Ол Жапонның ұлттық тағамы сушиді көп жеп, күніне 8 сағаттан кейін ұйықтап көрмепті.